Благотворительный фонд «Инсан» в Шамильском районе. Добро есть. Ва нилъер гьаниб тӀаде рачӀун руго, диналъул вацал, гъуба Махачкалада рагьана «Инсаналъул» фонд. Гьанже гъоб гъубе жо щунгутӀиялдалъун нилъер гьаниса нилъер районалда жани рагьана. Гьелъул мискинасеги, факъирасеги, рес гьечӀесеги квер бакъизе букӀине нилъер гьанир районалда рагьана, гьелъул тӀайкъаги гьабуна Сайфулла къадиясда. Жакъа рачӀун руго нилъеда цо хитӀабги гьабизе, нилъеда цо хабарги бицине, гӀенеккиха, щиб буго рагӀи. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ХӀурматиял гьоркьосла жамагӀат, Аллагьасул тӀаса унареб салат-салам лъеги нилъеда, нилъер хваразда Аллагьги урхӀаги, Аллагьас нилъер гьабураб гӀамалги къабул гьабеги. Гьанже, диналъул вацал, цо гьаб жо «Инсаналъул» бицина. Нилъер кӀудияс, муфти кӀудияс, АхӀмад афандияс, къуддиса сирругьу, нилъер Дагъистаналда гӀуцӀун буго гурхӀел рахӀмуялъул фондилан абулеб жо. Кинабниги Дагъистаналда ругел бечедал, мискинал, пакъирал, хӀажалъи ккарал, рукъ бухӀарал, зарал кӀудияб къварилъи ккарал чагӀиязе садакъа гьабизе букӀине. Гьеб щибаб районалда гӀуцӀунги буго, гьеб нилъ цо дагьал нахъе ккунги руго. Нилъеда гӀуцӀейилан абун районалъул имамасги, гъубагъул фондалъул бищун кӀудиясги, муфтияталъги дида тӀадкъан букӀана гьеб нилъер районалда жаниб. Араб рузманалъ дица гьебдаги бицун букӀана гьелъул хӀакъалъулъ, жакъа цо дагьаб макъаб жо нужееги бицине бокьун буго. Нилъ ругеб бакӀалда, нилъ чӀараб бакӀалда мискинал чагӀи нилъеца хьихьизе ккола. Щивав чиясда лъазе ккола росоги, росулъ ругел мискин чагӀиги росаца хьихьизе ккола, гьединго районалъги хьихьизе ккола, мажгит-мадрасаги росаца хьихьизе ккола, унтарав щукъавги гъоз хьихьизе ккола, тӀалабги гьабизе ккола. Ракьалда тӀад вугев чияс жинда тӀадаб фаризаяб закагӀат кьолеб, закагӀатги кьолеб бугонани, мискин чагӀиязе нилъер рес бугеб куцалъ гьелги хьихьулел ругонани, мискин чи хутӀуларила ракьалда тӀад. Щай абунани, гьаб кӀкӀалахъ жаниб вижун вукӀунила мискин чи, гъосдаго рекъон бечедав чиги. Гъов чи мискинго хутӀиялъе гӀайибав чи бечедав чи вукӀунила. Аллагьас гъосе боцӀи кьун бугила гъов мискин чи хьихьизе. Нилъеца цоги пикру гьабе, диналъул вацал. КӀиго чи вуго, дир мадугьалги вуго, дун гъосдаса кигӀан кутакав вугев. Дие Аллагьас ризкъи кьезе кканани, гъосе кьечӀого тезе кканани. Гьеб дир чӀаголъийищ? Яги дун кутакав чи вукӀунищ, яги дун ворхатав чи вукӀунищ? Сундухъа дие Аллагьас кьолеб бугеб? Дие Аллагьас боцӀи кьолеб буго дир хӀал бихьизе цо, дие Аллагьас боцӀи кьолеб буго жинда аскӀов вугев мискин чиясе хьихьизе вукӀине. Гьеб къагӀидалда гӀуцӀун буго дуниял, нилъеца кьолеб бугонани, я ракьдада, я ралъдада хӀажатав чи щивго хутӀизе гьечӀила. Нилъеда хьихьизе тӀадаб буго. Нилъер хӀал бихьизе кьурабги буго, нилъеца кьолищани балагьизеги буго. Нилъеца кьечӀунани нилъеги кьоларо, нилъ сахаватлъанани БетӀергьан Аллагьги нилъее сахаватлъула. Гьеб жо буго, къокъаб къагӀидалда абунаниха, нилъеда тӀадаб жо, диналъул вацал. Жакъа балагье, дица киса кьеле абун ракӀалде ккананиха, нижер дуба росулъ ункъо-анлъго моцӀида жаниб 250 гъурущ рехун батана, гъоб терминал бугев чиясда цӀехараб мехалъ, гъобе жанибе гӀарац телефоналъ кӀалъазе букӀине. Бакълъухъ Имам ШафигӀица абуна, жодор росулъ кӀиго бугила терминал жани гӀарац рехулеб. ИчӀго моцӀидал жаниб жодор дуба рехун батанила 600 000 гъурущилан. Цо терминалалде жанибха, телефоналъ кӀалъазе букӀине. ГьечӀищха, гъолъул 10 бутӀа хӀисаб гьабеха, 600 000 гъурущалъул 1 процент гьабе. 10 процент гьабе, 50 000 гъурущ гурищ? Гьеб жо мискинавги пакъиравги чиясе. Гьединго балагье, гьадинго бицанани, нилъер гӀолохъабазул ккола, киса кьеле дун хӀалтӀулей гьечӀилан абула гӀолохъанчияс. Киса гъос кьеле, киса гӀарац кьун гъос хъален цӀале? 100 гъурущалъ гъоркье хъаленалъул пачкаги гьечӀелъул, гъосе гъоб цӀазе киса гӀарац? 500 гъурущал сотни гӀаракъиги гьечӀелъул гъов гӀолохъанчиясеха нилъер гьанже дагьлъун буго бекъолеб жоха. Борцунебха. 500 гъурущал киса хӀалтӀуларев чиясе гӀаракъи гьекъезе. Балагьеха, нилъеца моцӀида жаниб цо-цо чияс 100 гъурущ кьунани, гьеб 100 гъурущги мискин-пакъир чиясе щванани, нилъер боцӀи гурищ цӀунулеб садакъаялъ? Аллагьасул ццин, аварагасул хӀадисалда нахърилълъун, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нилъер боцӀи гурищ цӀунулеб садакъаялъ? Нилъер Аллагьасул ццин-бахъин гурищ нахъе чӀвалеб? Нилъер лъималазе тӀаде бачӀунеб балагь-къварилъи гурищ нахъе чӀвалеб? Гьеле гьединаб къагӀида буго, диналъул вацал, нилъеда аварагасул хӀадис буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Нилъ гурхӀейила нилъеда аскӀор ругел мискинзабазда, БетӀергьан Аллагьги нилъеда гурхӀизе бокьун батанани. Нилъ гурхӀичӀонани, цоги хӀадисалда абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагас, нилъ гурхӀичӀонани, нилъеда гурхӀуларила. Аварагас абунила асхӀабзабазда, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нуж гурхӀа, нужеца садакъаги кье абураб заманаялъ, ниж гурхӀула, нижеца садакъаги кьола. Абунила аварагасда асхӀабзабаца. Лъие кьолеб? ГӀагаразе кьола, аскӀор ругезе кьола абун букӀине ккола гъоз, аварагас абулеб буго гьеб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гӀагарасеги, аскӀов вугесеги, жинца хьихьизе кӀолесеги бокьарас кьолила, нужеца садакъа кье киналниги хӀажатал чагӀазе. Гьединал, гьелда нахъеги рилълъун, Аллагьас Къуръаналда абулеб буго гьадинаб магӀна бугеб каламха. Бихьиналги руччабиги, жодоца садакъа кьолел чагӀи, жодоца садакъаги кьун, хадуб гъолда хадуб реклама гьабичӀел, дица гьадин дуй кьун букӀана абун, мискин чиясе кьураб мехалъ метерисеб къоялъ дие хӀалтӀизе вилълъайилан абуна гъос, вилълъинарилан абураб мехалъ, мун щай вилълъунаре, дица дуй кьун букӀана гури, мун хӀажатаб мехалъ, 100 гъурущ яги 200 гъурущ, дица дуй пуланаб лъикӀлъи гьабун букӀана абун, бадибчӀвайги гьабичӀого чиясда, кьураб жо кьураблъуги тун, яги аскӀов вугев мадугьаласда бицун, дица пуланав чиясе 2000 гъурущ гӀарац садакъаде кьун букӀана, гъосухъ балагье гьанжел абун, хадуб рецц-бакъалъе реклама гьабичӀого кьурав чиясе, гьев чиясе Аллагьас боцӀи цӀикӀкӀинаги гьабизе буго, гьев чи Аллагьас дуниялалдаги ахираталдаги вохизавизе буго абураб магӀнаялъул. Гьелда губан, диналъул вацал, гьанже гӀемераб жо бицун гьечӀо, къокъаб къагӀидалда гьеб буго гьелдасан мурад. Гьелдаго рекъон нилъер районалда гӀуцӀун буго «Инсанилан» абураб жо. «Инсан» абураб жоялъул хӀалтӀи букӀине буго щибаб росулъ, имамзаби ниж дарсиде рачӀараб мехалъ нижеца дандбан буго щибаб росулъ хӀажатал цоги, кӀиюги, лъабгоги хӀажатал чагӀиги, зул списокги гьабун, гьединго къварилъи ккараб, рукъ биххараб, рукъ бухӀараб, гьелда релълъараб цогидаб къварилъи ккарал чагӀазе кумек гьабулеб къагӀидаги гьабун, ункъо-щуго чиясдасан гӀуцӀараб бакӀ буго «Инсанилан» абун, щибаб моцӀрол ахиралда гьаб пуланаб моцӀида жаниб гьадигӀан гъурущ бачӀана абун, газеталдаги, цолъи газеталдаги хъван, къватӀичӀвал районалда дуба централда мажгиталда цебе хъарщи гьабулеб буго тӀачӀвазе букӀине. Нилъер дица гьаб жо гьаниб кьуна, гьаб жо бачӀана, гьаб жоялъе дугӀа гьабулеб буго, амма щибаб моцӀалъул отчёт букӀине буго. Нилъеца гӀуцӀараб жо гуро, диналъул вацал, ГӀумар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, тӀоцебесеб байтулмал дис гурищ гӀуцӀун букӀараб? Гьесда гьимагъал гьев гурищ живго вукӀарав нуж киноялъул балагьарал чагӀи, мугъзада харалъул ханждал мешокги чӀван, гъол къоролзабазухъеги мискинал чагӀазухъе рокъове хьвадулев. Мадиналда тӀад гурищ сверулев вукӀарав ГӀумар, радияллагьу гӀангьу, мискин чи, вакъарав чи вугищани балагьулев. Оса хадуб ГӀусманиязул давлат бугеб заманаялъ аварагасул наслуялъул чагӀиязе, хӀажатазеги мискиназеги кьезе, Макка-Мадиналда дозги букӀана гьеб гӀуцӀун. Хадуб нилъер къуддиса сирругьу Шамил имамас букӀана гӀуцӀун, гьагъаб къагӀидалда гӀуцӀун-гӀуцӀун бачӀунеб букӀана. Нилъеда тӀадаб жо буго, нилъер мискинзабиги, пакъирзабиги хьихьизе. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, хӀалица гъурущ нилъеца кьейилан абун гьаб бицараб жоялдасан. Гъоб дица хӀелдаги абулеб букӀана, кигӀан халалъаниги жамагӀат. ХӀалица гъурущ кьейилан абун, кье абун вачӀарав чи гӀадамазда мекъи бихьизе кколаро, Аллагьас кьезениги кисине 10 гъурущги, 20 гъурущги, 30 гъурущги, 100 гъурущги нилъее Аллагьас кьун бугелъул, гьелда нилъеца шукру гьабизе ккола. Нилъер кӀалтӀе гьаризе чи вачӀуна, Аллагьас витӀун, гьасул кӀалтӀе вачӀуна, досул кӀалтӀе вачӀунаро, дов цоясул кӀалтӀе уна. Щай, хӀал бихьизе букӀине, кьезехъин бугищани бихьизе. Гьелъ рес рекӀараб къагӀидала 10 гъурущ кьолес 10 гъурущ, 20 гъурущ кьолес 20 гъурущ, щибаб моцӀида жаниб. Гъоблъи кьолеб бугунани цо хасав чиги вихьизавун, масала, гьолокь жамагӀаталъ, гъов чияс доб гурхӀел-рахӀмуялъул фондалдаги кьолеб бугони, доба кӀиго телефон номерги буго, доба гӀодов вукӀарав чиги вуго. Хараб кьолес хараб, имахал ретӀулеб ретӀел кьолес ретӀулеб ретӀел, бокьараб щиб кьунаниги кьураб жо босула мискинзабазе кьезе букӀине. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги. Жакъа дун гьанив щвараб мехалъ дида нужер бигьавул МухӀаммад ватана гьаниб цо кӀиго ящикги цебеккун, гьоори мина бухӀараб чӀужуялъе щибаб росулъ нижер добаги гьанибги добаги бакӀарулеб буго. Щибаб росулъ дой гӀадамалъе кумек гьабизе букӀине, тӀад ретӀараб ретӀел хутӀун, хутӀарабщинаб жо бухӀун буго кӀудияб хъизамалъул гьоориб. Гьебмехалъ рес бугес кисине бугеб жо сахаватлъун кье, Аллагь нилъее сахаватлъизе вукӀине, гьебги гьеб гӀадамалъукъ щвезабизе букӀине тӀаде босулеб буго, гьагъабго нилъеца абулеб гьаб инсаналдасан гьабулеб куцалъ. Дидаго ракӀалда букӀараб жо букӀана, нижеца дандеги ман метер сеза цо дагьа-макъаб ва бугеб гӀарцудасан доб гӀарацги босун дой чӀужуялъе дой инлаги абун. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, Аллагьас нилъее гьабурасул гьабураб къабул гьабеги, Аллагь къварилъиялдаса цӀунаги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Ва гӀалайкум ассалам ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. ГӀалайгьиссалам аварагас абулеб бугоха: «Ас-садакъату ла танкъусур ризкъа». Нилъеца кьолеб садакъа, нуж садакъаялда хӀинкъугейила, садакъаялъ инсанасул ризкъи, хъвараб ризкъи мукъсан гьабуларила. Нилъеда лъазе кколеб жо буго, нилъеца кьураб садакъа гьаб нилъер кьолеб, Аллагьас кьолеб ризкъиялдаса тӀаса бахъараб жо буго. ГӀалайгьиссалам аварагас абулеб буго: «Ас-садакъату тадфагӀу гъадабар Рабби». Аллагьасул ццин бахъин садакъаялъ нахъчӀвалила, тӀаде бачӀунеб балагьалги садакъаялъ нахъчӀвалила абун. Нилъеца Аллагь разилъеги, Сайфулла къадиги, гьеб гӀуцӀарал чагӀазеги, нилъер кӀварги гьабун, нилъер захӀмалъи, нилъер къварилъиги, мискинасул, факъирасул захӀмалъи-къварилъиги цӀехон, жакъа нилъехъе гьанив вачӀарав, Аллагь разилъеги, Аллагьасе гӀумру ккун батаги, гьасул вачӀиги щинаб гали рекъун, Аллагьас ажруги хъваги, мунагьги чураги. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в YouTube.